Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуракансем. Пехил кӑларӑм сире черетлӗ хут экран умне йыхравлать. Кӑларӑмра эпир яланхилле чиркӳ йӑли-йӗркисемпе, ун уявӗсемпе паллашатпӑр. Вӗсемпе пире тӗплӗнрех Гурий атте уҫӑмлатса парать. Сывлӑх сунатӑп, Гурий атте. Сывлӑх сунатӑп, пусӑра та канӑҫлӑх пултӑр. Декабрь уйӑхӗнче чиркӳ календарӗпе чылай паллӑ пулӑм, уявсем, паллӑ кунсем. Анчах та эпир вӗсене пӗтӗмне те ҫак кӑларӑмра уҫӑмлатса параймастпӑр пулин те вӗсенчен чи паллисем, чи паллӑ уявсем пирки паян калаҫма пулать ӗнтӗ. Ҫитес кунсенчех ӗнтӗ декабрь, декабрӗн тӑваттӑмӗшӗнче Турамӑшне чиркӗве кӗртнин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӗнлерех уяв вӑл тата мӗнле пуҫланса кайнӑ? Ҫак праҫник таса Турамӑшне чиркӗвесе пыни, кӗртсе яни Вуник праҫниксем пӗри ҫак иккӗмӗш праҫник Ҫӗн ҫулта пуҫланать ӗнтӗ. Ҫӗн ҫула каламӑр сентябрь уйӑхӗнче пуҫланать тесе чиркӗвӗн ҫӗнӗ ҫулӗ. Ҫавӑнпа ҫак декабрь уйӑхӗнче тӑваттӑмӗш кун вуник праҫникрен пӗри, пысӑк праҫник. Чӑнах та Иакимпа Анна нумай ача ҫул ача ҫуратма пирки Турран ыйтса илнӗ ҫак Тура амӑшне, Чикскере Мария ятлӑ хӗрачана. Вара вӗсем Тура сӑмах панӑ, Тура параппӑр тесе ҫав хӗрачана. Вара вӑл виҫӗ ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн килте ватӑ ҫынсем те хӑйсен сӑмахне тытсах чиркӗве ӑсатса яраҫҫӗ. Пӗтӗм хӗрсене, юлташсене, хӗрсене пуҫтарса ҫуртасем ҫутса, псаломсем юрласа килтен чиркӗве, Иерусалимри чиркӗве, унта первосвященник, аслӑ архиерей Захарий кӗтсе илет. Ҫамех ҫырнӑ ӗнтӗ. Эпир ҫырнинчен мар, сӑмахпа каланинче ҫав праҫник пирки пӗлетпӗр. Унта 15 пӑсаха пулнӑ. Виҫӗ ҫулхи хӗрача ҫак 15 пӑсакана хӑех ухса кайт, ҫын пулӑшмасӑрах турӑ хӑвачӗпе ӗнтӗ. Пара Сахария архиерее Турӑ хушнипе ҫав пӗчӗкскер хӗрачана Марияна тасаран таса пӳлӗме ҫав таса пӳлӗме эпир халь чиркӳпе шутласан алтарь тетпӗр. Ун чухне урӑх ятлӑ пулнӑ вӑл. Ҫав пӳлӗмре ҫулталӑка пӗрре анчах аслӑ архиерей парне пама кӗнӗ. Халӑхшӑн кӗлтума, халӑхшӑн парне пама Турӑпа калаҫма. Ваҫа пӳлӗмре вара Мария пурӑнать. Пӗр ҫӗрте калаҫҫӗ, вуникӗ ҫула ӗҫтеччен, тепӗр ҫӗрте 15 ҫула ӗҫтеччен ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Ну, пирӗн шутласа ӗнтӗ вӑл хӗрлӗх пулса ҫитсен пурӑнать. Вара хӗрлӗхе ҫитсен хӗр ача пулсан аслӑ хӗр ача качча тухмалла. Вӗсен ку таранччен еврейсен миссие кӗтеҫҫӗ, ҫавӑнпа кашни хӗрарӑма ҫуратмалла качча кайса. Ӗлӗкхи ҫав тӗллев халь те вӗсем пырать. Ҫавӑнпа ҫав пӳлӗмре ӗнтӗ пурӑнать вӑл тасаран таса пӳлӗмре. Ангелсемпе калаҫса, ангелсем ӑна апат килсе ҫитереҫҫӗ. Унта вӑл алӑ ӗҫӗпе ӗҫлет, псаломсем вулать. Давид ҫырнӑ псаломсем, ытти святой ҫынсем ҫырнӑ псаломсене тӳрӗ пӗр сӑмахпа каласан Турӑпа калаҫать. Хӑйне хӑй тасатса пурӑнать ҫав таса пӳлӗмре. Вара унӑн пуҫра шухӑш ҫуралать. Качча каймалла мар. Ангелсем пек пурӑнса, пурӑнса ирттерме хӑй кӑмӑл ҫуралнипе шутласа хурать, качча каймасть тесе. Вара ҫитӗнсе ҫитсен шухӑшлаҫҫӗ арӗкресем, мӗн тумалла-ха тесе. Пӗрех вит чӳрекере малашне пурӑнма юрамасть. Хӗрарӑмӑн пуҫланса кайнӑ вӑхӑчӗ вӗсен хӑйсен кашни уйӑхра пулаҫҫӗ мик япала ӗнтӗ. Ҫавӑнпа чиркӳре пурӑнма юрамасть, таса тӑрса пӳлӗмре пурӑнма юрамасть. Вара ӑна хӑйӗн тӑванне шӑпа ярса вырӑсла обручение тепрешке сыхлама, Иосиф ятлӑ ватӑ ҫынна сыхлама параҫ. Унӑн ачасем пулнӑ Иосифӑн малтанхи арӑмӗнчен. Акку вара арӑмӗ пулмасть. Хӗр-упраҫах юлать, анчах та Иосиф унӑн хӗрлӗхне сыхласа усраканни ҫавӑн пек хӳтлӗх пулать тепринче. Вот ҫавӑн пек кӗрескен каласан ҫакӑн праҫникӗн тӗллевӗ. Пире вӑл вӗрентет хамӑра тасатма. Халӗ пирӗн раштав типпи пуҫланӑ-ҫке, ҫак раштав типпинче сӗт-ҫу какай ҫимесӗр анчах мар, сухӑссене те пӑртак хӗстерсе пурӑнма хушать. Турамӑшӗ ҫамрӑкскер, пӗчӗкскерех хӑйне пек Турӑ валли тасатса пурӑннӑ. Шухӑшсене те, хӑйӗн ӳтне те, чунне те Турӑ валли тирпейлӗ савӑт хатӗрленӗ. Ун ӑшне Турӑ кӗме пултартӑр тесе вӑл шутламан, эпӗ Мессина ҫуратас тесе, ман ун ҫуратакан хӗрарӑмӑн чури пулсан та аван тесе хӑйне мӗскӗнлӗхе, йӑвашлӑха хунӑ вӑл. Вот ҫав праҫник пуҫланса каять ӗнтӗ, малашне вара ытти праҫниксем каяҫҫӗ-мӗн. Ытти праздниксенчен пӗрин те каллех паллӑ пулӑм Андрей апостол кунӗ. Вот мӗнлерех кун вӑл? Ҫак уйӑхра малтан чӗннӗ те пӗр вырӑсла первозванный Андрей апостол вӑл таса ҫӗрте, Израиль ҫӗрӗ те пӗр халӗнче ҫав Тинӗс Галилейский е хула ячӗпе Тивериадский озеро, Галилейское озеро те пӗр Галилея районӗ тӗпренте енче пирки ҫанта Вифсаида ялӗнчен Бетсаида халь унта потом чулсем юлнӑ ҫав ялран унӑн пиччӗшӗ Петр апостол. Вот ҫав Андрей асӑнса пирӗн ҫӗре ҫутатакан тепӗр вӑл сӑмахпа ҫамек каласа предани тепӗр-ҫке каласа хӑварнӑ йӗркепеле хула Киев хули патне унта ҫитсе хӗрес лартнӑ теҫҫӗ. Тата тепӗр ҫӗрте ҫырнӑ ҫурҫӗре те Валаам патне те ухнӑ теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек сӑмахсем ҫырса хӑварнӑ историсенче. Вара эпир ӑна ҫавӑн пек хамӑра мӗнле камалла кӑмӑлласа ӗнтӗ пире ҫутатакан апостол Андрей тепӗр. Ҫавӑнпа пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ. Украина ӑна питӗ хисеплесе ҫавӑн пек Андрей апостолӑн чӗрмен утнин ӳчӗн пайне исекенлӗ Афонтовӗнчен ӑна хулара Киев хулинче малтан пӗтӗм чиркӳсем тӑрӑх илсе ҫӳренӗ. Халь Украина тӑрӑх каларӑмӗ те Киев тӑвӗсем патне ҫитсе унта хӗрес лартнӑ. Ҫакӑнта Христосӑн ҫутӑ тӗнӗ сарӑлать, ҫутӑлса каять тесе. Тепӗр Киевран те Мускава куҫса ҫавӑн пек чӑн тӗн Христосне вӗрентӗмӗр. Ҫав каламасть ӗнтӗ ӗлӗк авалах Киев мат Русси тесе Киев пӗтӗм Раҫҫей ҫӗршывӗн амӑшӗ тетпӗр ӗнтӗ чӑвашла куҫарсан ҫавӑн пек ҫавна уяласа вот пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче ҫавӑн пек тӗлӗнмелле праҫник кунӗ пур чӑнах та. Апостол вӑл яни пулать. Турӑ вӗсене янӑ пӗтӗм тӗнчене ҫутатма, Христос тӗнӗпе аса кӗртсе тӗне кӗртме. Вӗсем ҫавӑн пек хӑйсен вӗренекен юлташӗсемпе пирӗн Раҫҫей ҫӗршывне килсе кайнӑ. Вот ҫавӑн пек праҫник ӗнтӗ вӑл. Вӑл ытларах камсене хӳтӗлекен апостол, ытларах камсен ӑна ыйтма пулать, пулӑшу унран ыйтма пулать? Каларӑм ӗнтӗ, вӗрентекенсем ыйтма пултараҫҫӗ. Апостолсем вӗсем вуника апостол пире вӗрентекенсем, ӑса кӗртекен Турӑсене вӑй-хӑват панӑ ҫав святой сывлӑшпала вӗсем пысӑк тӗлӗнмелле сӑмахсем каламан, ахаль сӑмахсемпех Христос тӗнне вӗрентсе ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа апостолсенчен ыйтмалла пулӑшу вӗрентекенсен. Кам вот ҫынна вӗрентет, ачасене пуҫласа ӗнтӗ, пысӑк ҫынсене аслӑ пӗлӳсем парать. Ваҫҫасен апостолсенчен, Андрей апостола мар, Ваника апостол терӗмӗш кусенчен те хӑшӗ чӗре патне пырать, ҫавсенчен ыйтма пултарать ӑслӑлӑх. Турӑ вӗсем урлӑ, апостолсем урлӑ пире ӑслӑлӑх пама пултарать эпир ыйтсассӑн. Декабрь уйӑхӗнче чи паллӑ кунсенчен пӗрин те вӑл хӑватлӑ ӗҫсем тӑвакан Николай Атте кунӗ. Вот мӗнлерех кун вӑл? Чӑнах та хӑватлӑ ӗҫсем тӑвакан вырӑс ҫӗрӗнче ытларах Чӑваш Енче Николай Атте питӗ хисепре. Вӑл Андрей апостол ытларах хисепре. Ӑна апостол Андрей чӑвашсем пӗлмест пулсан, Николай вара пурӗ те пӗлеҫҫӗ. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, Микул Турӑ чӑвашсем. Я ӑна пчекетлесе, пирӗн чӑвашсем ӑна Турӑ вырӑнне хисеплеҫҫӗ. Чӑннипе каласан тӗрӗс мар ӗнтӗ. Вӑл пирӗн пекех ҫын Николай унӑн пурнӑҫне ҫырса хӑварнӑ. Унта шел пулин те икӗ Николая пуҫтарнӑ. Пӗри Николай Мирликиск тепӗр ҫак хӗллехи Микола тепӗр. Тепре ун пурнӑҫне хутӑшнӑ Никола Пинерский. Пӗрле хутӑштарса пӑтранса кайнӑ. Халь унта пӗр уйӑрамастпӑр. Хӑшӗ Николай Чудотворец, тепӗр ӗнтӗ вырӑсла хӑватламӑшне хӑшӗ Николай Пинерскин пурнӑҫӗ. Апла пулин те пӗрех эпир Николая хӗллехине хисеплетпӗр, питӗ каларӑм те Турӑ вырӑннех питӗ уявлатпӑр, пӗтӗм ҫӗр вырӑс ҫӗрӗнче, чӑваш ҫӗрӗнче те ун ячӗпе чиркӳсем, пысӑк чиркӳсем лартнӑ. Пурте чиркӗве кӗме тӑраҫҫӗ ҫав кун. Пурте унтан пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вӑт чӑнах та пулӑшать. Кам ыйтать, ҫӑмӑлсем. Пирӗн чӑвашсем пуларах Турӑ теме тӑрӑшаҫҫӗ. Микул Турӑ тӗрӗс мар пулсан та Турӑсене каҫарать ӗнтӗ Ҫемье каланӑшӗн. Вӑл тӑваттӑмӗш ӗмӗрте ҫав халь ӗнтӗ Турци тепрӗнте, Византия, Малый Ази, ҫанта вӑл ҫуралнӑ. Ун ашшӗн-амӑшне тӗрӗс мар ҫырса хӑварнӑ. Унӑн Епифанипе унӑн тепӗр Николай Пинерскин ашшӗ-амӑшӗ пулнӑ. Пӗчӗклех вӗреннӗ. Унӑн дяди Николай архиерей пулнӑ. Вӑл ҫав пӗчӗк ачана ӗнтӗ вӗрентсе, ӳстерсе священнике каран архиерее кӗртнӗ. Унӑн пурнӑҫӗ ҫав тӑваттӑмӗш ӗмӗрте Христоса ӗненекенсене хӑвалама пӗтсе пынӑ вӑхӑтра пулса пырать ӗнтӗ. Ҫӗрте виҫҫӗмӗш ҫулта Диоклетиан хӑвалама пуҫлать 10 ҫул, вара ҫӗрте 13-мӗш ҫулта Константин Аслӑ патша хӑй тӗне кӗме пулсан та Христос ӗненекенсене ирӗк парать Христоса пуҫҫапма. Вара хӑш ҫӗрте хӑвалаҫҫӗ пулсан та, анчах та Христос ӗненекенсем мӗнле калмалла ирӗк илеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Николай питӗ нумай ҫынсене пулӑшать. Чухӑнсене ытларах. Анчах та ытларах тинӗсре ҫӳрекенсем питӗ хисеплеҫҫӗ, унран пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫав вӑл тинӗсре ҫӳрекенсене пулӑшасси, вӑл тинӗспе ҫӳренӗ вӑхӑтра пӗрре, ун чухне вӗт-ха хальхи пек мар, ӗлӗкхи мӗнле калмалла, кимӗсем, пысӑк кимӗсем паруссемпе пулнӑ. Вот пӗр морякӗ ӳкет те хумсем ҫине ҫӳлте мачтӑран вара мӗнле калмалла вилсе каять те пӗринте веҫех саланса мар ӗнтӗ пӗрех хытӑ ӳкни пиркипе вара вӑл уна чӗртет. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӗрӗлӗх хӑй Турӑ хӑвачӗпе Николай ҫав кимӗ пысӑк кимӗ ҫинчех ҫавӑн хыҫҫӑн вара ӑна пуҫлаҫҫӗ уявлама, ӑна пулӑшу ыйтма. Хӑй вилме пулсан та, чӗрӗ пулсан та Николай пулӑшрӗ кӑра. Чӑнах та вӑл хумсем вӑйлӑ ҫав чухне унӑн ҫырса хӑварнӑ пурнӑҫӗнче нумай ҫын пек пулӑшать тинӗсре ҫӳрекенсене ҫавӑнпа Ҫӗнесре ҫӳрекенсен кимӗсенче кашни кимӗре Николай ӳкерчӗкӗ, турӑшӗ пур. ытларах. Анчах та вӑл тинӗсрен анчах мар, ҫул ҫӳрекенсем питӗ нумай пулӑшать. Чухӑнсене кӑларӑмӗ те пулӑшать. Паян эпир вот кашни эрнере кӗҫнерни кун эпир ҫампа Николая уявласа кашни кӗҫнерни кун уяв тӑватпӑр. Кашни кӗҫнерни кун пирӗн чиркӳре акафист вулатпӑр, юрлатпӑр та. Унта ҫырса хӑварнӑ пӗр чухӑн ҫынна та виҫӗ хӗрне тӳрӗ мар, тӗрӗс мар качча парасшӑн пулнӑ укҫа ҫук пирки. Каран вара ҫавна Николай атте пӗлет те, вӑрттӑн ҫӗрле укҫа пырса парать пӗрре хут, иккӗмӗш хут, виҫҫӗмӗш хут вара вӑл ҫав укҫасемпе хӗрсене укҫана качча парать, савӑнать. Каран вара Кӑштанка виҫҫӗмӗш кунне, виҫҫӗмӗш вӑхӑтра пан чухне тытать тухса, кам шӑпӑрать мана ҫам ырӑ тӑвакан-ши тесе. Вара пӗлет, а Николай ӑна немадан калать, вӑрттӑн ӗҫ тӑвап тет. Ун чухне вулӑшӗ архиепископ пулнӑ, архиерей пирӗн каласа ӗнтӗ, хӑй вӑрттӑн пек. Тата суд тӑвакансене, тӗрӗс мар суд тӑвакансем пирки ҫынсем вилме хатӗрленессине хӗҫпе хатӗрленнӗ вӑхӑтрах Турӑ сывлӑшӗпе чупса килсе чарать, тӗрӗс мар суд тунӑ ҫынсене хӑтарать вилесрен. Ваҫҫан пек тата вӑл Аслӑ Соборта пӗтӗм тӗнчипе архиерейсем пухӑннӑ, пачӑшкӑсем пухӑннӑ соборта чӑн тӗне хӳтӗлет, тӗрӗс мар вӗренекен пачӑшкӑ арийӗ тӗрӗс мар вӗрентет тесе пӗртак хирӗҫ тӑрать. Уншӑн вӑл тӗрмене те ларать, тӗрмере пулса тухать. Кайран ӑна тӗлӗкре курӑнса Турӑ амофор парать, ытти архиерейсене курӑнса калать, кӑларӑр тӗрмерен тесе. Вот каллех вӑл тӗрмерен тухать. Ҫав пӗрремӗш, иккӗмӗш пӗтӗм тӗнче соборӗнче Христосӑн турӑлӑхне тата ҫынлӑхне хӳтӗлет, ҫавӑн пек тӗрӗс вӗрентме хӳтӗлет. Вот ҫавӑн пек тӗлӗнмелле. Тата пирӗн вырӑс ҫӗрӗнче анчах ҫуркунне тепре Николай праҫникӗ пулать. Ӑна вара эпир вырӑссем анчах уявлатпӑр. Ӑна Мире Ликей хулинчен, Мире хулинчен Бары хурине Итали ҫӗршывне илсе кайнӑ. Вачавна вара грецсем уявламаҫҫӗ, макӑраҫҫӗ. Халӗ Турцинче унӑн ӑҫта пулнӑ малтан чиркӗвӗнче ҫӗрмен ӳчӗ выртнӑ, мире кӑларакан ӳчӗ вырӑнне питӗ уявлаҫҫӗ. Пӗтӗм туристсем те унта килеҫҫӗ, паломниксем анчах мар, пирӗн вырӑс ҫӗрӗнчен те, Турцинче пурӑнакансем те пӗтӗм открыткӑсем, япаласем Николай ячӗпе кӑлараҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, питӗ пулӑшать вӑл. Ӗненмен ҫынсене те, Христос ӗненекен ҫынсем анчах мар, пурте ун патне пыраҫҫӗ. Мусульмансем те, еврейсем те, атеистсем те, вообще чиркӗ ҫӳремен ҫынсем те пурте ӑна пулӑшаҫҫӗ, пурне те вӑл пулӑшать. Мӗншӗн тесен вӑл пурнӑҫӗн те хӑй пулӑшмасть, Турӑ ун урлӑ пулӑшать. Турӑ ӑна тӗртет пулсан, вӑл пулӑшма каять. Ҫавӑн пек эпир Николай Терен ыйтапӑр пулсан та, анчах та Николай те вӑл Турӑ ӑна хӗтӗртнипе пире пулӑшать. Турӑ ун урлӑ пулӑшать. Ҫавӑнпа эпир Николай Терен хӑвӑрт пулӑшнӑ пирки ыйтма тӑрӑшмалла. Унтан ыйтапӑр. Ытти святойсем те пулӑшаҫҫӗ-ха, таса ҫынсем, леш тӗнчере пурӑнакансем. Анчах та пире паян питӗ кӑмӑллакать Николай те. Пирӗн вӑл чӗкӗре кашни кунах. Кашни сехетре тенӗ пекех Николай те пулӑшчӗ пӗр. Каларӑм ӗнтӗ, эпир ӑна кашни эрнере кӗҫнерни кун уявлатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ декабрь вӗҫӗнче, пӗрремӗш январӗнче Ҫӗнӗ ҫул килет. Анчах та чиркӳ календарӗпе вӑл, паллах, урӑхла вӑхӑта лекет чиркӳ уявӗпе Ҫӗнӗ ҫула уявламалли. Вот мӗнлерех вӑл ҫапах та пӗрремӗш январӗнче уявламалла е урӑх кун уявламалла? Эпӗ кун пирки калаҫнӑччӗ, Ҫӗнӗ ҫул пирки эпир уйӑх каяллах. Чӑнах та эпир вӗреннӗ ӗнтӗ ҫак декабрь вӗҫӗнче Ҫӗнӗ ҫул. кӗтселеппӗр. Анчах типӗ пырать пулсан та чиркӳ вӑл хирӗҫ мар. Чиркӳ кӑлать. Ҫӗн ҫул кӗтсе илме пултаратӑр. Анчах та пирӗншӗн Христос ӗнекеншӗн кашни кун ҫӗнӗ ҫул, кашни кун ҫӗнӗ кун. Ҫавӑнпа пирӗншӗн тӗлӗнмелле мар, анчах та пурин те пирӗн савӑнас килет. Чиркӳре ҫӳреп пулсан та, Христоса ӗненепӗр пулсан та, типӗ тытап пулсан та ҫак каҫ кӗтсе илме юрать. Ҫук, чиркӳ пӗртте хирӗҫ мар. Ҫавӑнпа эпир пӗрремӗш январьте те кӗтселеппӗр, 14-мӗш январьте те кӗтселеппӗр, пӗрремӗш сентябрьте, 14-мӗш сентябрьте тата пирӗн Ҫӗнӗ ҫул кӑларӑмӗ те март уйӑхӗ, ҫуркунне уйӑхӗ. Унта та пирӗн ҫӗнӗ календарьпа пӗрремӗш, кивӗ календарьпа 14-мӗш марта кӗтселеппӗр. Вот ҫавӑнпа эпир халь ҫак типере пулӑшепӗр. Ку типӗ питех, мӗнле каламалла ӗнтӗ, аслӑ типӗ пек хытах мар. Ҫавӑнпа пӗрремӗш Ҫӗн ҫула кӗричченех пулӑшатпӑр. Кара вара иккӗмӗш январьтен пуҫласа улттӑмӗшне ҫитиччен хытӑрах пӗр типӗ тытатпӑр ӗнтӗ пулӑсӑр та, ҫусӑр та, мӗнле калмалла, чӑнах та типӗ ҫисе е кунӗпе ним ҫимесӗрех, ним ӗҫмесӗрех. Анчах та Ҫӗн ҫула кӗтсе илме кашни хӑйӗн кӑмӑл пур. Эпир хамӑр чиркӳре Ҫӗн ҫула кӗтсе хамӑр чиркӳре ҫӗрле 11 те ҫӗрле пуҫлапрӑ та виҫҫеччен тӑваттӑччен хамӑр чиркӳре каҫхи кӗлӗ, ирхи кӗлӗ, апат кӗлли тӑватпӑр. Ӗҫекенсене пулӑшакан Вонифатий Христос асапланнине святой асӑнса. Ҫавӑнпа камӑн кӑмӑл пур, килме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗрхи кӗлле пирӗн чиркӳ ҫӳрекенсем шутласа ларнӑ, эп хам мар. Вӗсем хӑйсен кӑмӑлӗпе пирӗн пата, ман пата пырса ыйтрӗҫ ӗнтӗ, ҫавӑн пек килте тет, кунӗн ҫӗрӗпе ҫывӑрма памаҫҫӗ, музыка, фейерверк унта, тем те пӗр юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, ҫӗн ҫул кӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн те кӑмӑл пур чиркӗ килсе кӗлтума, чиркӳре вӗсемшӗн ытлашши вӗсем савӑнса пуҫсене ҫавӑрса ан яччӑр тесе тӑванӗмсемшӗн, ытти ҫынсемшӗн те. Ҫавӑнпа халь ҫак тӗслӗх вӑл пирӗн чӗлӗх пӗтӗм ҫӗршыв, Раҫҫей ҫӗршывӗпе сарӑлать. Мускавра та чиркӳсем ҫӗрле служба тӑваҫҫӗ, Питерта та, ытти хуласенче иккен. Вот эп каламас ӗнтӗ, пирӗн тӗслӗх тесе хӑйсем вӗсен пуҫ пур, хӑйсем шутлаҫҫӗ, но пире савӑнтарать, эпир пӗччен мар, ҫавӑн ҫӗрле Ҫӗн ҫула кӗтсе илетпӗр кӗлтуса. Вот ҫавӑнпа ман телекуракансене саламлас килет ҫав праҫниксемпе, Ҫӗн ҫул ҫитнӗ ятпала та, пурӗ пире ҫӗнӗ хӑватсем, ҫӗнӗ вӑй-хӑватсем патӑр, ҫӗнӗ ҫулта та ҫак иртнӗ пурнӑҫри йӑнӑшсене тӳрлетме вӑй-хӑват патӑр, пирӗн тӳрлесес хамӑрӑн пурнӑҫа пӗртак улӑштарас килме кӑмӑл уҫӑлтӑр. Тавах Гурияте ҫак ыйтусем ҫине уҫӑмлатса панӑшӑн, тӗплӗн каласа панӑшӑн. Эпӗ вара телекуракансене тепре тӗл пуличчен тетӗп.